يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ХӀанз къаьстта къона тӀехьа хьаэцаргья вай тахан, хӀанз къона тӀехьа хьаийцача тӀа цунцани ха дӀайохийташ къона тӀехьа яхар, Къуръан ца Ӏомадеш. ХӀанз тахан вай зама хьаийцача тӀехьа эрсий меттала аьлча дукха соцприложенеш, телефонаш, дукха хӀамаш ма йий, Ӏочувена Ӏомаде йиш йолаш, паргӀато ма йий адамага. ХӀаьта цун тӀехьа къахьегаш боацаш, еза ха хьатӀа ма йоагӀий аьнна зӀамига, хьа сом ца боалаш. Шоай бийсаш игра ловзаш йоаеш, ара лелаш йоаеш. Бакъда. ХӀанз цу мо нахага фу аргдар? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». Ши дика да, йоах, дукха нах шийцани Ӏехалуш. Дала ши дика даьд, цу шин диках хьабаккха йиш йолаш бола пайда наха хьа ца боаккхаш, из Дала шоашта денна ши ниӀмат доадеш, цу хӀамангахьа Ӏехалуш ши категори нах ба, йоах Элчано. Ши хӀама да, йоах, ши ниӀмат да, йоах. الصحة والفراغ. Могаш хилари, мукъа хилари. Могашал массахана хилац, мукъа хилар массахана хилац. Цудухьа цхьаькха хьадисагахьа дийций, пхи хӀама сага къематдийнахьа ког меттагӀа баргбац, пхи хӀама Дала сагага хатталца. ТӀаккха цу юкъе да-кх могашал хоаттаргья цунга, фу дар Ӏа, могашал яхар фу яхар, Дала хьайна денна дегӀа ниӀмат, цу дегӀах фу дар Ӏа, малагӀа пайда ийцар Ӏа цунах. Цудухьа хӀанз мархий бутт мишта кийчбала веза аьнна дувцаш ма доахкарий вай. Элчано йоах: «رغم أنفه، ثم رغم أنفه، ثم رغم أنفه». Из фу яхар да аьлча, хӀамах диках хаьда саг ва, ший хӀама доадаь волаш вола саг ва, кӀалвиса ийша саг ва аьнна, иштта маӀан доккха да-кх вай цун. Кхозза аьнна, кхозза Элчано вӀаши тӀехьа-тӀехьа аьлча, асхьабаша аьлар йоах: «من يا رسول الله, малав Ӏа вувцар?» аьнна. «من أدرك رمضان فلم يغفر له». Мархий бетта тӀакхаьча-кхаьча Дала шийна гешт даь воацар. Из фу яхар да аьлча, иштта дола база бутт, Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа йолаш йола, 1000 бетта чухь даьча дикал дукхагӀа Дала дезагӀа цу бийсан даь дика дӀаязде долаш йола, из бийса шийна юкъе йоагӀаш бола бутт. Элчано иштта дола бийса бутт: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт кхаьба волаш вола саг иман дилла, АллахӀагара маьл безаш, хьалдаха Дала къиношта гешт дергда цунна. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт дийна баь, тарахьаш дар, масала, мархий бутт дийна бар да, мархий бутт бийса дийна яр да. Дийна баь волаш вола саг, мархий беттан ламаз даь, къиям бийсан латтар да-кх из, ламаз даь вола саг, хьалха даха Дала къиношта цо даь, хьалха цо даь къиношта Дала гешт дергда цунна. Мел хьадис дена. Тхьовра аьлар-кх вай, салафаш хьежаш багӀаш хулар, дуккха бетташ хьалха. ТӀаккха из мархий бутт дӀа ма баьннинге, дуккха бетташ доахар цар Даьлагара: «Я АллахӀ, къоабалделахь тхогара, мархий бутт дӀаэцалахь оаха, я Ӏамал», аьнна. Иштта болаш бола бутт цох пайда ца эцаш, из бутт зехьа боабеш вола саг, цу хьадисагахьа Элчано ма аллара: «رغم أنفه», то есть ийша саг ва из, кӀалвиса саг ва, диках хаьда саг ва из. Цудухьа мархий бутт дӀахо йолаш йола ха АллахӀа денна ниӀмат да из. Из ниӀмат саго доадар, цо дер шийна зулам да-кх цо. Шийна зулам да-кх цу саго. ТӀехьа дехке валар мара хӀама хургдац цу сага. ХӀана аьлча массахана ха мукъал хилац, могашал хилац, укх сахьате дуккха гӀулакхаш, хӀама нийсдаллинге, Даьлахьа, тхьовра се могаш волча хана, ха йолча хана, даь далар-кх аз, Ӏомадаь далар-кх аз, пайда ийца балар-кх аз, аьнна хет. Но из уже пайдана дац. Цудухьа из совет да-кх, ха ма йоае, хӀана аьлча ха, дий хьона, АллахӀа денна ниӀмат да, Дала хоаттадолаш къематдийнахьа ниӀмат да, фу дар Ӏа аз хьа еннача ханах, фу дар Ӏа аьнна Дала хоаттадолаш ниӀмат да. Дукха нах Ӏехалуш ниӀмат да, Ӏехабенначарех ма хила аргда-кх вай царех. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.